Ça fait 18 mois qu'on est en train de travailler sur le label, donc je suis très contente, très fière. C'est un label qui permet de balayer l'ensemble des thématiques de la RSE, d'expliquer comment elle s'incarne opérationnellement sur nos chantiers, que ce soit très compréhensible pour les opérateurs de terrain, et puis ensuite de vérifier effectivement qu'on atteint bien les standards et les engagements qu'on a pris au niveau de l'entreprise et qu'on les atteint bien partout dans le monde, là où on opère. L'idée principale de type de projet, c'est comment est-ce qu'on impacte notre environnement. Dans l'absolu, ce qui est essentiel, c'est qu'on a toujours l'ambition de s'améliorer, toujours l'ambition de faire mieux et toujours l'ambition de partager, de trouver des solutions.